Shalom sa aton mga uran, arin man ta kasubong sa third part sa aton nga pag-study about sang Hebrew perspective. Kag salamat sa inyo kay nabatunan ninyo kag naintindihan ninyo ang thought nga gusto ipaintindi ni Aviawe sa aton para mas makilala naton siya. Kag subong sa una, gusto ko tani mag-recap about sa nato. Kamay lang about Western mindset, which is abstract, nga ka-focus sa himo-himo lang, sa imagination, pero sa Eastern mindset, ano gani? Concrete, ga base sila sa kung ano ang ara sa ila senses. Ara mabatyagan nila, mabatian nila, makita nila, matilawan nila, masimta nila, kung ma-feel nila. So, and Western mindset focuses on appearance. Sa kung ano ang hindi ta basi matalang ta ha nga ang senses ara daang makita naton pero wala sila ga focus sa appearance, sa outside appearance. Ato lang ang senses may basihan sila sa senses para mabalaan kung exist gid bala na. So, part na sa senses ang appearance, pero wala sila ga-focus sa appearance lang. And ang Eastern mindset, hindi appearance ilang tanaw, kundi ang purpose. Ang purpose. Like, which is na-explain, kag natagaan man naton sang gamay nga examples sa last nga video. Sa last part ng video daw nakahapaw man ko about sa Western mindset, which is ka-focus sila sa mga words nga hindi ma-drawing. Like for example, love, di ba? Hindi ta ma-drawing love. Holy, na-discuss na hindi ta ma-drawing. So, wala na siya ga-exist sa mindset ha, hindi sa ila. Actually, wala mag-exist ang love. Kaya diba sa Hebrew, it's ahav. O, lain gid. So, parehas lang, for example, sa simple lang nga word. The aleph. Sa pinakasimple lang. Sa aleph. So, wala sila ga-focus sa parehas sa ato sa letter A or sa pronunciation nga A. Di sila Western mindset. Ang Eastern mindset ga-focus sa ano gani? Sa function, ano na siya? Nga aleph. Okay? Ang drawing, ano ganin drawing sang aleph? Diba? Ox head. Ox head, ano yung purpose? Nga ang aleph or ang amuna nga letter, nga ox head. Kaya sa ilang perspective, represent na siya sang strength. Function niya as strength. Or as power, as authority. Di pamangkot, kung strength tani ilipante na dra naman ta magsulod, ang perspective naman nga isa. So, tanaw naton kung may ilipante sila nga time dito sa wilderness, di ba? Wala. So, ang strength nga makita nila, ang most nga pinaka may kusog is ang ox or bull, calf, or ano siya makita nila, piyara nila. Di makakita, mangkot naman tanong, makita man sila lion. Kaya man patyon sa lion. So, butan ta bala, ibut naman ang perspective nila liwat. Ang makasalamuha ay hanila ang lion, di ba? Mabalaan ay hanila. So, in a positive sense, ang strength nga ginakuan hindi, wala siya focus sa kay kita naanad ta sa Western mindset nga may mas kusog pamanda, hindi ang function gani niya, ang purpose gani niya. Paano siya naghatag sang strength? Kaya ginagamit na siya pang tulod sa mga bugat nga mga bagay, which is sa aton subong do hindi ta na makon kay pantulod may mga bakho naman, di ba? May mga dagko naman ta mga truck. So natural sa aton modern mindset, hindi ta na ma-appreciate. Pero isa ka example pa, the lamed. Lamed
Ano ganing pictograph sang lamed? Pictograph sang lamed is a staff, shepherd's staff para mas specific. So, anong purpose nga gintawag na siya lamed? Ang function is to guide, nga to guide, di ba? Authority, gaakon man siya sang authority. Nga, kaya ginagamit na siya sa mga shepherd, sa mga tao sa una, ginatawag nomads or pilgrims, nomads, body culture, nga pang-guide sa mga sheep, sa mga goats, sa mga alaga nila kung diin nga direction makado, kung pambakol, kung tunto, ginagamit man na siya pang butang sa donkey. May mga staff or kung sa aton pa daw dagko nga stick dos mga mo bla ginabutang sa likod sang kanding, sang likod sa donkey, rather sa likod sa donkey para kan mabutangan siya sa mga kung ano pa nga pangkarga, mga tent nila, ayo nila, mga butang-butang nila. So tani na gets ta, ang focus nila is ang purpose, hindi ang sound, hindi ang appearance, hindi ang letter. So to move on, ang tackle ta subong is about sa details. Ang western mindset maka-relate kita ni kay ga-focus kita sa details ya. Ga-focus kita sa selfishness, self-centered. 'Di ba? Kung magkadto ta sa ka-party, tan-awon ta ng nami bala aton bisti amo na gani gimbasihan man na ni sa scripture. Hindi ko mag-atag na lang kon gimbasihan na naton sa scripture may makita ta nga sa mga verses nga naghambal, di ba, nga wala tao nga wala nagapalangga sa iya nga kaugalingon. Amo na gani hatag ang commandment nga love your neighbor as you love yourself. Kay wala tao nga gina-hate nila ang ilang nga kaugalingon. Amo na gani may fear ta. Ara kita kahadlok nga mapatay. Tungod kay palangga naton ang kaugalingon ta. Pero may mga, of course, may mga tao gid nga wala pa kay. So may evil spirit na sa ila. So balik ta. Unang self-centered ang tao. So may amutan ni nga western nga gani perspective. Balik ta sa perspective. Ang eastern naman tan-aw on a picture as a whole. May imagine ta na wala siya gabase sa isa-isa. Isa-isa amo ni details by details. Pareha sini nga kamera. Ang ari nga kamera, ang western mindset matan-aw sini ako ni siya ang mahal na siya nga kamera kay tan-aw bala iya lens medyo dako, tapos base Sony pa na mahalon gina siya. Pero sa eastern mindset pag tan-aw sini nga kamera, ano makita nila, amo niyo ga-take ni siya picture para magamit for remembrance. Amo na, 'di ba, simple. Pero balikan ta naman ang scripture. Ano ang paggamit or ang nalibugan, sorry, ano ang natalangan sini? Kadumdum kamo sang story nga ni Adam. Diba story ni sa Bereshit, sa Genesis, makita tada kung mabasahon na tayo na halin sa sugod, sa 1 ging create na ang tao. Sa 2 nagbuhi na sila sa garden, chapter 2. So padayon na siya kung basahon ta na dire-diretso. Tapos later on, nakasala 'di ba si Cain, gipatay niya si Abel. Tapos damo na tao. Hadlok si Cain nga basi patyon siya sa mga tao. So wala ko ambot kung anong pagkatin ninyo kay ako ga sunod lang ko sa scripture. Gusto lang i-share man sa inyo ha. Hindi ni siya tudlo sa kung ano. I-share ko lang sa inyo ang na-reveal man sa akon nga wisdom kung ano ang pag-intindi sini. Kay ang akon pag-intindi sini, kasi 'di ba kung masapakan ta wala gina detail
ang story sa mga lineage nga nga hindi halinan sa mga righteous nga tao. Kung madumduman ta si Ishmael, firstborn son ni ah, Abraham, 'di ba? Pero hindi kay Sarah, dito kay Hagar. Pero ano hambal ni Yahweh kung kuananta mo na matalang ta sa scripture kay gahambal si it is written, no? Ginahambal nga Yitzhak your firstborn. Yitzhak firstborn. Diba? Kung nakabalo ka sa story, pamangkuton ta ganit si Gaygoro, sino ang firstborn ni Abraham? Sabat gid na Yitzhak pero no. Diba? Firstborn ni Abraham is Ishmael in Western mindset. But in the eyes of Yahweh, lain. Diba? It is Yitzhak. Parehas man na. Gatalang ang tao nga, paano hindi ko magbati nga si Adan kag si Eva lang ang mga tao, no? Adan kag si Eva lang ang una nga tao diri sa kalibutan kay tan-aw ako nahadlok man gani ang ila una nga anak kay basin may lain nga tao. So may ging create gid. Pero kung basihan ta, no, kung basahon ta na may gap hundreds of years mo. 100 plus na si Adan, so Adam sang gimbata ang sunod, which is si Seth ang replacement para kay Abel, 'di ba? So may gap. So sa akon na opinion, exist na ang mga iban nga taho tungod kay Adam gyapon. Kay hindi ko gusto mag-contradict sa scripture. Hindi ko gusto maghimo-himo conclusion outside the scripture. So conclusion within the scripture nga ging una ang pinakauna gihimo ni Yahweh is si Adam. Gingkuha si Hawa sa flesh mismo ni Adam. Ang gambal siya, you are the flesh of my flesh, the bones of my bones. Okay, dira halin. So, paano nga may mas una pa, 'di ba? Simple lang. Nag-create or may nagbata si Adam kay Cain, may mga anak siya siguro, hindi siguro probably may mga anak siya mga babae, wala ginakabalutaw, wala na siya ginataga importance. Kaya ang focus ng scripture is not sa genealogy. Ang focus ng scripture is paano halin sa creation ang character ni Yahweh. Dito ga focus sa mga righteous person. Kung may aram gani partly sa righteous, compare sila in parallel. Amo na gani kung masapakan, no, may may counterpart gani, may do opposite nga mga tao. Ara si Ishmael nga may 12 tribes, 'di ba? Ara man si Yitzhak, ara man si Esau, ara man si Yaakov, 'di ba? Bisan sa asawa ni Yaakov, ara si Leah, ara si Rachel. So, do may counterpart sa mga tao. Do may napakita. Ara si Cain o ara si Abel or si Seth. No, may counterpart. May good, may bad. May white, may black, may dark, may bright side. Do may pirmi, kung sa pakanta, no, may parallel side. So, amo na siya gatalang ang mga western mindset nga kay gusto nila detail ging create na ang tao sa unang mga chapters nga sa dalom nga sahon mo may mga tao na, so meaning may mas kiuna pa, so hala kada kay ang Hebrew wala sila gabutang in order. Ang Hebrew ginabutan nila as a group. Ambot ko na discuss ko na pero ibalik ko lang kung wala pa. Kung na-discuss ko na, for example, kita, ang western mindset, naandan ta, nga, ako, mag-explain ta ako magbugta ko sa aga, gamuklat ko sa akong mata, ginako ako akong muta, gatindog ko, ginahimos ko akong iligdaan,
inom ko tumig, nagmumug ko na bala, dapat pasunod. Pero in Eastern mindset, kapin pa sa mga mabasa naton sa scripture, hindi ta magtalang nga kay ang scripture, ang Eastern mindset ginabutang na niya as a group. Example, ang ginaobra ko kung aga amo ni, gapaligo ko, gapanghimos ko sa akon tinulugan, nagtindog ko halin sa akon sa tinulugan. Ano bala? Mga actions ging compile niya, mga ginabuha nahimo mo kung aga ging compile niya into one box, dugin sulod niya sa isa ka box. Pero ang western mindset ya dapat detailed, word for word. O nang isa ka problema ta sa mga outsiders. Hindi lang mga Christians, basta outside sa faith. So general na sila na tanan. Mga outside sa faith, amo nang gusto nila, di paano? Wala kami makita sa scripture nga bawal ang shabu. Correct. Kaya nga, western nila mindset mo. Gusto nila word for word. Wala na nila ginatanaw ang Eastern. Nga Eastern mindset mismo ang nagsulat sina. Anong ginatanaw? Wala nila ginatanaw ang purpose. Nadala na siya sa ginhambal nga hindi ka ganap ka inom sobra. Kaya nga out of control ka. Alagaan mo gani imulawas. Kaya nga it's a temple. So, dalan na siya. Pag-alaga sa lawas na, di ba? It's out of your desire. No? Ang ga-control na sa imo, ang imo desire. Hindi na ang Ruach HaKodesh. So tani na klaro ba? Tani na absorb ta ang amo na siyang klase sang mindset para hindi ta magtalang the rest. Damo pamangkot ang mga westerners. Tagon ta sila westerners or outsiders, damo na sa pamangkot nga mga kung naandan ta tawag pinilosopo. Mga pamangkot nga wala diri wala dito pero pamangkot ta bala. Ano ang purpose ng pagpamangkot mo? Para may mabalaan ka or gatalang ka sa amo na o kon gusto mo lang arguments. Gusto mo lang i-prove nga hindi na siya maintindihan sa tao. Nga hindi na siya ma-explain sa tao. Ging sulat gani, di ba? Sa tao nga may Ruach HaKodesh, hindi pa maintindihan. Natural hindi maintindihan kay hindi ka mo pinili. Di ba? Madumduman ta Rav Yeshua, naghambal siya ay namangkot siya mga his disciples o mga talmidim, mga shlechem, he sent out ones, mga tinawag niya. Nga ga istorya kasi sila sa parable saw. Anong sabat niya? Kay sa inyo ging reveal na siya, pero sa ila wala. Di na siya unfair because Yeshua is an Elohim. Na-discuss na about sa, di ba? He is Emmanuel. He is an Elohim. Kabalo siya sang content sang heart naton. So, amo na siguro. And tani, na lista ta. Anyway, kung wala na lista, safe naman ta subong. Di pare sa una, kinanlan namon, baka sulat. Pero subong, pwede ta ibalik ang video. So, kung may ara ta wala na intindihan, i-replay ta lang, di ba? Sa pagpadayon, gusto ko itakol ang about naman sa naandanta traditions. So hindi man tanan nga tradition sa laha, may mga traditions nga naandanta nga maayo. But maghambal ta scripturally maghambal ta tradition, gatakol na siya or gatumod na siya diretso sa traditions or cultures, lifestyles against sa will ni Yahweh. Isa na da ang ari gyapon ni siya sa Eastern Western mindset. Ang the way ta mag-worship. 'Di ba napiaran ta ang mga Western mindset, mamangkot gina sa aton. Di ninyo simbahan, pila ka mo kabilog, sino ang mga membro nan anong ginatanaw nila? Appearance, may kwarta na ang mga membro ayhan.
dako nami ila simbahan, comfortable ka ano. Wala nila ginatan-aw kung tanan ba na nga mga miyembro ang gatipon da sa tilipunan. Ang ila assembly puro ay hana mga dedicated nga wala nila ginatan-aw, di ba, na discuss na quantity versus quality, western versus eastern. So quantity panamuay sila, quality sa pa Basko kay. So ang naandan taman ang mga kanta-kanta. Kay din tani nakuha namin isa nga pag-worship ni Dawid. Namin nga pag-worship. Pero tandaan ta ha, sa una pa lang, antes pa lang siya gitawag, pinapagi kay Shemuel, giyambalan na siya. Giyambalan ni Yahweh si Shemuel nga hindi ka magtanaw sa iya appearance. Kaya diba, makita naton, gatanaw si Shemuel sa kung ano ang appearance sang king. Kaya diba, gintagaan na siya example kay Saul. Kung ano ang appearance sang king. Taas, diba, si Saul taas, pinakagwapo. Sa amo to nga time, di ba, sa lahi ni Benjamin, amo na siya. So, amo tong gintagaan sa hint ni Aviawan. So, dire, tanawon ta, si Dawid, amo nang ginabasihan sa mga tao, nga kinanan may pagkanta. Pero, tanawon ta bala, ang nakasanayan sa mga naga-worship subong. Actually, hindi na pag-worship, pag-praise na ang tawag. Kaya ang pag-worship is literally, sa Hebrew is patirapa, worship. Obstinance, pagduko, worship. Si Moshe nag-worship kay Jethro, his father-in-law. Kay worship ang gamit ng word mo. Sorry, wala ko na recall ang word. Itakot na lang na mga vocabulary next time. So, balik ta, si Dawid pinakanami mag-praise kay Yahweh, kay kabalo na siya daan sa heart, sa intention, sa sulod ni Dawid. Nami ganigihambal ni Dawid, di ba? Itong nagsulong sa kay Goliath. Ano ang niya? Ikaw nagkadto di may sword, ako may sword, may spear, may shield, ako nagkadto di in the name of Yahweh, di ba? Kay grabe akig ging maliit ang tao ni Yahweh. Grabe ang heart ni Dawid, wala siya nagtanaw sa bala dako ka kay ang tao kung mangakig, di ba? Tanan nga aras tubang mo gagmay. Miskan kagmay lang sa ato. Excuse me. So sa pagkanta nami, okay na siyang pagkanta. Ang problema kay ga-focus na subong ang tao sa nami tingog, nami ang tunog, tunata, mga background. Tapos kung mapiyaran ta magkanta ta, ara gid ta pirmi sa gatubang ta sa tao. Hindi ta malikawan, ginaplista na ginakantan ta tao. Amo na gani kung sa pakanta ang mga kantang na panghimo about sa tao, dali na para sa tao, ga-encourage ka. Pero ang pag-worship, ang pag-praise kay Yahweh, diin. Basahon ta bala ang Tehillim. Tanan nga praises, Tehillim ni Dawid, it's about lifting up the glory of Elohim, the glory of Yahweh. So dapat na ang focus. Okay lang kung may gusto gin magkanta, pwede ka kakanta. Pero mas nami gulo no, para malikawan ta ang tradisyon, para malikawan ta ang naug ni Yahweh nga do pakita-kita kanta. Nami ako gani hindi ko hindi ko ma-feel ang kanta, hindi ko makahibi while singing kung ako isa sa bang hindi do wala ko do siyempre ma-conscious ka mo. Pero kung gakanta together, actually gaka-experience ko na sa una sa Tagig. I-share ko lang kung magkanta o pod ang mga kaisunan, kanan namin sa feeling. Tapos ang message ang kanta, ma-feel mo gid nga kapamati si Yahweh. So dapat ibalik ta na nga
essence kay si Yahweh, wala pamati sa imo baba, sa imo heart. So next gusto ko i-point out is ang pagpray. Doon naanad na ta, ang pagpray parehas, di ba? Nga aging saway ni Rav Yeshua ang pagpray sa mga ang Pharisees, kaya nga nami ang mga message, oo. Pero ang intent sa heart, wala. Kaya ang message, ginapabati sa tao. Ang pray, ang focus dito sa dulunggan sa mga tao, hindi nasa mamati mismo. Wala nag-send kay Yahweh ang prayer. So kabalo naman tana, nga kinanangay ang bayan, tago ka kung mag-pray. Ano pa? Ang pamayo. Ka-focus, di ba? Kinahanglan nami aton pamiste, dapat nakapalda, dira man tahalin na. Ang design, ang brand, wala natong inatanaw ang quality niya. Kung para ba na example, naragid tao nga uso niya mo ni nga sa appearance kita, uso na mo ni nga bayo, suksukon. Biskan tugnaw, galuab kay amo ng uso. Nabla? Biskan init, gajakit kay amo ng uso. Ogoy. So, amo na isa sa mga likawanta. Cheat-cheat. Sino familiar sa aton? So, sino gagamit cheat-cheat? Pamangkota sila, ano ang purpose nila sa paggamit cheat-cheat, di ba? Ang nabalaan naton nga purpose sa paggamit ng cheat-cheat is para to remind us nga we have to keep the law of Yahweh. Pero may mas meaning pa ang cheat-cheat. Amo na may mga, kung may makita tayo, may bukol-bukol na dapat ang cheat-cheat o may bukol. Nga kay wala gasta pag-keep ang reminder sa cheat-cheat. Gina-remind man tana nga you must bear fruit. Amo na siya, may bilog-bilog na siya. May bilog-bilog ang cheat-cheat. Hindi na siya style, hindi lang na siya style. Pero you must bear fruit. Di ba? Na-discuss na, do na discuss ko na mabasa man na naton mo. Kung wala ka bear fruit, being a believer, hasta ka lang pamati, nga, tulo laway, wala ka share. Ano ganing obrahon? Itambong ka sa kalayo. Ang paraging ginliken na siya sa kahoy. Sino ang gani ang vine? Yeshua, na-discuss, naambal ni Yeshua sa Yohanan 15:5. I am the vine, you are the branches. Kag, familiar man tana, kag kung ang branch, wala ga pamunga, anong obrahon sina? Natulagi na, utod na siya, kung gakalaya na siya. Kag iyaboy, isugnod na siya, ibutan na sa kalayo. So, amo man na ang mga tao, di ba? Kung mapansin naton, dumaano gid sila nga makuha sa mga healing oil, sa mga turban, halin sa Israel. Sinong gina-praise nila? Israel. Ha? Nalipat ka mo? Anong pag-explain? Anong pakilala gani ni Yahweh sa Israel? Hello? So, ang tawag ni Yahweh sa Israel, you are a stiff-necked and rebellious people. So, hindi kita mag-focus dito sa ila, but kay Israel. Not a nation sang subong, but kay Israel. Sa kay Yaakov. Sa kundin gihatag ang promise. Na-confirmed ang promise. So, hindi ta magkabalaka, sini. Hindi ta mangin guilty. Kung paano kung wala na ta magkakanta-kanta, wala na natong ginasunod ang mga practices na to. So, una mo na ganing ginambal ta, nakwaon ta to, ang mga naandan ta, mga living, ang mga traditions nga hindi maayo, nga pilit mga ginakuha ni Yahweh sa aton. Kay kinandan, palikon ko, mangin pure kita.
So anong ubron ta magsabat? Remember, we are family, di ba? Dapat may fellowship ta sa aton mga brothers, di ba? Sa the way dapat kakilala ta kung sino kagid, ano kagid membro ta, isa lang ta dapat ka panghuna-huna ay isa lang gatudlo sa aton. We are one body, di ba? Sa mabasa ta na sa Romans, sa 1 Corinthians, we are one body. May lain-lain ta mga gift, may lain-lain nga parts, parehas lang sa lawas. Lain-lain nga mga function, di ba? May mga kohelet, may mga elder, may mga members, di ba? Pero tanan na ga work, tanan na nga may ginaubra, wala nga gapahayahay. Tapos sino aton head? The head of the assembly is Yeshua. And sino aton source? Yahweh. Yahweh is greater, the Father is greater than the Son. So hindi ta mangin guilty, pero mag-focus ta. Anong ginaobra sa mga utod ta? Kung galuya, mabaskugon ta. Damo ta mabasa mga verses sa scripture. Ginatudloan ta mismo sa scripture kung paano magbalik, kung paano ang character naton nga makasunod sa will ni Yahweh. Muna gani gihambal sa Romans, di ba? Be transformed by the renewing of your mind. Sa perspective mismo ta magbago. So mga naandan ta, kwaon ta. Pero kung mga naandan ta nga maayo, kabalo ta naga-praise, nga exalt kay Yahweh, not ourself kay Yahweh, then continue. Hindi magkabala ka. As long as you know nga ang Ruach HaKodesh mismo ang gagayad sa imo. Kabalo ka nga maghatag na please kay Yahweh. Pero hindi man silingon ha, nga himunta biskan ano, pamatyagan mo. No. 'Di ba? Again, balik ko, ang guidance nga ginahatag sang Ruach HaKodesh. So, amo na ang sundon ta. And siguro amo lang to anay for now kay do labat-labat na yung video. Pero sa Shabbat anong ba ta? Sa tanak, ang mga naandan nga naubra sa mga Israelites sa una, amo lang to gyapon. Wala may gipag-o. Diba? Wala ging kakas ang Old Testament, ang tanak. Pero ging renew. May mga ging panami. Mga ging mas gimpa, hindi man gihing pahapos. Amot kung ano para sa tao, kung para sa akin mas ging pahapos mo. Kay dire-diretso na. Praktisa kung ano ang nasulat. So, let us show Yahweh our love by doing His commandments, by keeping His commandments. What is keeping? Ang ginagamit ng keeping, Hebrew word nga gamin, to guard. Keeping by guarding. As a shepherd, balik naman luata, nomadic culture. As a shepherd, paano sila mag-guard? Paano nila i-keep ang mga sheep nila? By guarding si David. Balik ta kay David. Ginano niya? Gapatay sa leon. Ginhatag iya kabuhi para sa mga sheep. Ang giobra ni Rav Yeshua, di ba? Ginhatag niya kabuhi para sa mga sheep, para sa aton. He is our shepherd. We lack nothing if He is our shepherd. Ano pang ang aga ginakulba ka? Ano ginakulba ang tao? If your shepherd is Yahweh, is the source of life. Diba? So amo lang to. Let us focus on love, on scripture, diba? On keeping it, on guarding it. So in order for us nga mag-abide, magpadayon, manatili sa paghigugma kag sa kaluoy ni Yahweh. So Shabbat Shalom sa tanan. Palangga ka ni Yahweh. Tandaan mo na, ikaw, magpadayon kita, kag magatubo kita by bearing good fruit that says, Hallelujah.